Devant. Seul. Seul. Loin. Aéroport. Excusez-moi, monsieur. Madame. Cassé. Cassé. Voyager. Café. Excusez-moi, je suis pressé. Voyage. Bonsoir monsieur, vous allez à Paris? Clé. Allez. Excusez-moi, vous cherchez un livre? Je voyage seul. Sœur. Seul. Vous parlez trop vite, monsieur. Excusez-moi, monsieur. Voilà mon billet. Je voyage avec mon copain et il cherche mon passeport. Il est toujours en retard. Bonsoir. Monsieur. Vous allez à Paris. Madame. Vous allez à Londres. Avec moi. Seul. Chercher. Seul. Seul. Wouhou!